Bugün bütün musulman ümmeti muqaddes Oraza bayramını qayd etmekte. Tutqan orazalarıñıznı, qılğan namazlarıñıznı ve yapqan ibadetleriñizni Alla qabul ve maqbul eylesin. Er bir qorantada daima baht-saadet, qaviy sağlıq, aydın ve quvançlı künler üküm sürsün. Sofrañız daima bol ve qısmetli olsun. Muqaddes Oraza bayramı mubarek olsun! Muqaddes Oraza bayramında biz ürmetli insanımıznı, Acı Emirali Ablayevni ziyaret ettik. Subetimizge qoşulıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Yahşı, sağ oluñız. Bayramlar hayırlı olsun. Elbette, hepimizde, sizlere de hayırlı mübarek olsun. Bayram bayramdır, güzel. Bizim halqımızğa, dindaşlarımızğa ne aytmağa isteysiñiz bu künde ve siziñ tilekleriñiz ve ögütleriñiz, buyurıñız. Ramazan ayını keçirdik, bütün millet olaraq, bütün İslâm alemi. On bir ayıñ sultanı bir ay orazamız keçti, ibadetlerimizi yaptıq. Her kes elinden keldiği qadar orazasını tuttı. Tutamayanlar gelecek, gelecek sene de tutacaqlardır. Eñ birincisi, bütün millet olaraq, bütün milletimize tavsiye söylemek istediklerim bu ki, güzel, sağlam ve tendürist bir millet olmamıza eñ birinci arzumız odur. Ekincisi, aqıllı ve oqumış millet olması. Üçüncisi de, eñ müim olan, itaatkâr bir millet olmasına tavsiye eterim. Çünki itaatkârlıq, itaat eten bir toplumıñ, bir milletiñ gelecegi çoq yüksektir ve gelecegi çoq parlaqtır. Amma itaatkârsızlıq o zaman o milleti hiç bir vaqıt ileriye alıp gitmez. İşte menim eñ isteklerim budır, üçtür. Milletimiz böyle olması çoq arz eterim ve bunı körmek isterik hayatımızda, yaşayışımızda, gelecegimizde. Aqıllı millet olsun. Ya. Çünki bizim de bütün hareketlerimiz, çalışmalarımız onıñ üstündedir. Ardımızdan gelen nesilimizi yetiştirmek, ögretmek, büyüklerine ürmet, küçüklerine sayğı ve gelecegine çoq tendürist baqan bir toplum olması. Biz öyle bir toplumıñ yetişmesini ve yetiştirmek içün de onıñ üstüne çalışmaqtayıq. Çoq sağ oluñız. Bilemiz ki, Müfti efendi, siz çoq yıllar devamında müfti vazifesini beceresiñiz. Köremiz, bir sıra müsbet işlerni bugünki künde yapasıñız ve yapıp kelmektesiñiz. Bu yıllar devamında neler yapıldı ve neler yapılacaq da? Oy, onı söyleycek olsaq, bilesiñiz, ne sayıp bitiririk, ne de yazıp bitiririk. Çoq yapılan işlerimiz, elbette ki, 18 yılın içinde çoq işler yaptıq, yapamadıqlarımız da o qadar çoqtur. Amma yeter ki, bu yolda doğru niyetle, doğru düşünce ile çalışmaq, elbette ki, Alla o qadar bir bizim içün bütün yollarımızı açmaqta, yardımcı olmaqtadır. Yeter doğru niyetle, doğru istekle kendiñe istedikleriñi qardaşıña da isteyeceksiñ, kendiñ arz ettikleriñi milletiñe de arz eteceksiñ, O zaman, elbette ki, yapacaq amellerimiz, isteklerimiz amele geçecektir diye düşünmekteyik. Amma camilerimizin qurulması, elbette ki, dört-dört fevqalede camilerimiz qurulmaqta. Öyle bir sıqıntımız yoq. Camilerimizi hep yeni, yeni, yeni camiler qurulıy. Milletimiz o camilere çoq sıq-sıq gelmekte. Geçen senelerimize baqacaq olsaq, Kebir camide başladığımızda dört saf cemaat vardı cuma künü. Amma bugün sığmay insanlar caminiñ içine. Ne qadar camiler, etrafımızdaki camiler qurulğandır. Bütün Qırımıñ boyunca alacaq olsaq, ne qadar camilerimiz quruldı ve qurulmaqta bugünde de. Şükürler olsun, Alla bizler içün bütün qapılarımızı açmaqtadır. Bir qapımız qapanır, nece-nece qapılar açılır. Allah er şeye qadirdir, her şeye güçü yetendir. Onıñ içün bugün yapılan işimiz ve yaptıqlarımız ve yapacaqlarımız aynıdır. Gene yapacaqlarımız o qadar çoqtır ki, amma inşallah Allah ömür, sağlıq, eger bu işler bitken olsaydı ya bitirmeniñ imkânı olsaydı, Atalarımızdan bize iş qalmazdı. Onıñ içün o iş bitmeyecektir, amma yeter ki, hayırlı işler olsun. Bu millete yapılan iş ve yapacaq işlerimizniñ soñu hayır olsun. Eñ güzeli budır. Duamız, tilegimiz o. Oraza. oraza vaqtında Qırımnıñ er bir köşesinde iftarlar keçirildi. Er yıl böyle din merasimleri sıq teşkil olunıp kelmekte. Nasıl din merasimlerinen bu sene ayrıldı? Bilesiñiz, bütün rayonlarımızdan her ne qadar cemiyetlerimiz, ne qadar imamlarımız, din cemiyet reislerimiz varsa, bunıñ yıl-yıldan iftarlar, yıl-yıldan musulmanlarıñ camilere, dinine, kitabına, Sünnetine çoq sım-sıqı sarılmaqta, bunı açıq-açıq körmekteyik, çünki neradan barıp iftarlarını çekip kelgen olsalar, çıqarğan olsalar, camiler dop-dolu, balamızdan, torunlarımızdan, küçüklerimizden büyüklerimize qadar iftar camilerimiz dolu. Elbette ki, çoq sevindirici bir durum, sevindirici bir kösteriş ve ögümizde gelen Yapılan işlere baqacaq olsaq, mıtlaqa insan quvandırmaqtadır. Gelen yıllarımıza baqtığımıza köre, bugün, şükürler olsun, biñlerce camiler, iftar olsun, teravih namazları olsun, ne qadar bir çet bucaqtan, başqa bir yollardan milletimizi parçalamaq ya da başqa bir yollara çekmeniñ on sekiz, yigirmi, 25, 30 yıl diyeceyik, Oğraştılar amma, şükürler olsun, milletimiz çoq bir aqıllı, tedbirli bir millettir. Kendiniñ, kendiniñ keçmişinden gelen biñ yıllıq dininiñ baqacaq olsaq, elbette ki, milletimiz soñki veren qararını er vaqıt çoq ciddi verir. Amma kimseniñ de canını ağırtmaz, er kese hoş keldiñ der, qavesinden, çayından musafir eter, ozğarır, amma kendi dediginden de danmaz. O çoq güzeldir. Çünki her kesiñ dedigine baqacaq ve dedigini yapacaq olsañ, zaten toplum olamazsıñ, millet olamazsıñ, toprağıña, vetanıña da saip olamazsıñ. O taraftan şükürler olsun, bir güzel bir düzen, düzen üstüne kirmekteyik. İnsanı böyle quvandıran ve sevindiren bir vaziyet ve durumdır. Elbette ki, biz ne qadar isterik istemek, bizim istedigimize, istemedigimize baqılacaq olsa edi, zaten kâinat bu qadar olmaz edi. Çünki, amma biz istedigimize dua eterek, Ya Rabbim, biz gelecegimize çoq parıq, parlaq eyle, biz bu camimize temelinden başladığımızda, Ya Allah diye başlarıq, baqarsıñ ki, cami bir yılda, eki yılda bitmiş. O caminiñ içinde namaz qılmasını nasip eyle diye dua eterik, baqarsıñ ki, namazımızı da qılmaq nasip olur. Onıñ içün istek bizdendir, amma yapılacaq ve veren Allahtandır. Onıñ içün her zaman duamızı Rabbimize yalvarıp, Allahımıza itaat etip, secde etip duamızı etersek, qabul olunmayacaq bir duamız yoqtırdır. İnşallah, bugüne qadar ne istedik Allahtan da vermedi, her şeyimizi vermiştir. Ve vermektedir. Onıñ içün hiç öyle bir isyan etmek, beddua etecek qadar durumımız yoqtır. Şükürler olsun Mevlâmıza. Ana Vetanımızdayıq, milletten barabar bayramlarımız, orazalarımız, ögümizdeki kelecek qurbanımızı da bekleyik, Qurban bayramımızı, hacılarımızı acılığa yollaycağıq. Şükürler olsun. Yeter ki, bizim içün ana Vetanda sevgi, Ürmet, sayğı, birlik-beraberlikte muhabbet olsun ki, yaşamaq ve torunlarımızı östürmek nasip eylesin. İnşallah. Elbet. Bilemiz ki, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi tarafından bir sıra tek kurslar degil de, aslında büyük konferentsiyalar, halqara konferentsiyalar keçirilir. Em de müftiyat faal iştirak ete halqara İlmiy konferentsiyalarda. konferentsiyalar, elbet. Bu sene nasıl esas din merasimler ile belgilendi? Şimdi bu sene yaqınlarda işte haberimiz bar, keçergen edik biz İsmail Gaspralınıñ ilmiy konferentsiyasını yaptıq. Üç yıldan berli konferentsiyalarımızı yapmaqtayıq. Gelecek ögümizdeki Noman Çelebicihanıñ adına onıñ konferentsiyasını yapacaq, yüzyıllığını, ölmeyip sağ olsaq. Bilesiñ, bütün, bütün Rusiyadaki olan, bütün dünyadaki olan ilim adamlarınıñ bu şimdiki çalışmalarımıza davet ettikimizde onlarıñ qonuşmaları ve onlarıñ fikirlerini sorduqlarında bizim gençlerimiz, elbette ki, onlar da çoq hayran, çoq memnun, çünki bizim ana Vetanımızdaki olan tarih, Ana Vatandaki olan bütün qalan diniy abidelerimiz. tarihiy abidelerimizin öyle dünyada çoq azdır bizde olan şeylere baqacaq olsaq, onlar da çoq tacip eteler, nasıl oldı da burada bu, bunlar episi bu qadar qaldı diye. Elbet, ana Vetanımızın qadrini bilmemiz gerek. O Vetannıñ qadrini bilmek ve sevmek gerek ve saip çıqmamız gerekir. O eñ ağır taşnıñ dibine biz elimizi soqmamız gerek, çünki Vetan bizimdir. Ne qadar, ne qadar zorluqlar, ne qadar can ağırtılar olsa da, epimizniñ, 300 biñ qırım tatarınıñ mesüliyet taşıdığı bir vazifedir, o Vetan içün düşünmek, yazmaq, küreşmek, qorçalamaq her zaman 300 biñ qırım tatarınıñ mesüliyeti boynundan tüşmegendir ve tüşmeyecektir. Onıñ içün bunı hepimiz bilmemiz gerekir. Maña ne? diyen kelime asla bizler içün söylemek haram da diye bilecegim ki, çünki olmaz. Eñ büyük vazife, bütün milletin vazifesidir bunı qorçalamaq, düşünmek, yazmaq ve güzel tarafını kötermek içün. Bugünki künde Qırım yarımadamızda, Vatanımızda qaç cami bar? Ve bilemiz ki, bugünki künde Qırımnıñ eñ büyük camisi Cuma Cami qurulmaqta. Bu aqqında tafsilâtlıca tarif etseñiz. Elbet. Bizim keçen statistikamıza köre camilerimizin sayısı ne qadar olduğını, elbet, 280-di. Şimdi 300-ü keçti. Daa yeni qurulmaqta, yeni proyektler azırlanmaqta ilçelerimizde, köylerimizde. Onıñ içün tam olaraq söylemeyim, ögümizdeki olan temeller, proyektler var. Cuma caminiñ elbette ki, közümüzniñ nuru kibi bekledigimiz on-on beş sene o caminiñ qurulmasını bekleyen bir insan olaraq size söyleycek olsam, elbette ki, sevinç ve quvanç içerisindeyik. Çünki öyle bir caminiñ qurulması, başlanması bizler içün büyük bir şereftir, bütün milletimiz içün. İnşallah, 2019da bitecek diye söz verilgen, biter diye de ümütimiz var. Bugünki kitişata baqtığımızda, caminiñ qurulışınıñ kitişatı, elbette ki, bitirirler diye ümütimiz var. Elbet, bilesiñiz, caminiñ qurulması, cami dedigimizde böyle qolayca dilden söylemek, cami demek qolay bir şey, amma onıñ funktsiyası, onıñ yapılan, alıp varan, oradaki alıp varan ibadetimiz, işimizin böyle düşündüğümüzde, elbette, büyük bir alıp varılan işi ve büyük bir yapılan terbiye, nizam, intizam, ürmet, sayğısı, hepsi camide añlatılan ve oqutılan, ögretilen bir Allahnıñ bir evidir. İşte o, oradaki o caminiñ qurulması tek orada kelip bir bayram namazını, cuma namazını qılmaq degildir. Eger doğrusını söyleycek olsaq, muhtac olduğumuz şey ne edi bizim? Ana toprağımızda, ana Vatanda yaşayıp, aslında tek ana toprağımızda degil de, bütün dünyaya baqtığımızda, bütün dünya bugün eñ muhtac olduğı bir şey var ki, sayğı, ürmet ve sevgiye. Çünki bütün dünya buña muhtac. Nereye baqsañ, her tarafta qan tökülmekte. Her tarafta añlaşılmamazlıqlar, patlatmalar, öldürmeler, bilmem atmalar. Amma işte caminiñ funktsiyası, caminiñ qurulması ve onıñ orada köterilmesi, o minarelerin göge yükselmesi, böyle baqtığımızda bir simvol degildir tek. Orada eñ büyük merhametlik, ürmetlik, sayğılıq ve Zaten o cami qurulmışsa tek Qırımda qırımtatarlar yaşamay ki, yüzlerce dindaşlar, farqlı dinler yaşayan insanlar çoqtur. Bize ne qadar gerekse onlara da gerek. Zaten onlar da bu avadan, bu topraqtan, bu bütün Qırımıñ verilen olan her şeyinden onlar da faydalanıy. Hepimiz faydalanıyıq Allahnıñ bize veren avasından tut toprağına qadar. Onıñ içün, men bellesem, bütün Qırımdaki yaşayan insanlar içün, hepimiz içün güzel bir açılışında sevinç, bir quvanç künü olacaqtır diye ümüt eteyim. İnşallah. Evet. Bugünki künde er bir qırımtatarı, qırımtatar ailesi nege diqqat ayırmaq kerekler? Ya zaten bilesiñiz, bugün, nasıl size söylesem, Bir daa öyle yaşımız çoq büyük degil de, babalarımız, dedelerimizniñ, babalarımızıñ ögümüzdeki bizden büyük olan ağalarımızıñ ögünde öyle bir nasiat etmek ya da aqıl vermek kibi olmasın, din adamı kibi olaraq qonuşayıq da, dinimizniñ emir ettiklerine köre, Bugün milletimizniñ eñ birinci diqqat etecek şeyi, birinciden, kendiniñ peyğamberini tanımaq. Onı da nasıl tanıyacaq? Doğumundan vefatına qadar onıñ kitabını oquyacaq. Eñ birincisi. Çünki biz, din adamları olaraq, o kitabı qayta-qayta oqumasaq, unutuysıñ ki, çünki insan öyle yaratılğandır. İşte, milletimize eñ birinci tavsiyem budır menim, Peyğamber Efendimizniñ hayatını bilmek, dünyaya kelmesinden ta vefatına qadar onı oqumaq, bilmesi şarttır. Çünki onı bildikten soñ insan çoq merhametli olur, ne qadar bir taş yürekli bir ana da, qız da, erkek de, baba da, dede de olsa, Peyğamberimizniñ hayatını oquyan bir insan mutlaqa çoq merhametli olacaqtır ve kelecegine öyle bir ümütle baqacaq, ardındaki tornu, oğlu, qızlarını kim olsa da öyle bir ümütle nasiat ve yol kösterecektir. Amma bunı bilmedikten elinde dört diplomı olur. Biliñiz ki, dört diplomlı bir ana ya baba Peyğamber Efendimizniñ hayatını bilmeyen bir ana-babanıñ kendi evlâdına elbet oqutur, aqıllı olur, çoq her şey olabilir de, büyük insan da olabilir. Amma, nasıl size söylesem, bize Bu dünyanıñ, Rabbimizin bize veren, bizi yaratan ve bizden talap eten o kriteriyaları o insanda köremezsiñiz. Çünki em oquyacaq, em bu hayat, dünya, yalancı dünyanıñ bütün her şeyini oqusın, hem de Peyğamberimizin de hayatını oquyıncaz, o zaman çoq güzel bir insaniyete, tatarlara demeyim, bütün insaniyete öyle bir güzel İş yapan bir insan olur. Önder, güzel bir önderci, önderlik yapan insan ola bilir. Onıñ içün eñ birincisi Peyğamberimizniñ hayatını ögrenmek, oqumaq, ekincisi de Quranı oqumaqtır. Çünki namaz qılmaq içün Quranı mıtlaq bilmek kerek insan. Bunları yaptıqtan soñ artıq o tarafında ne qalacaq ki, bu güzel dünyayı yaşamaq. O seni güzel dünya kösterecek, bu eki, eki şeydir. Bunıñ ekisini yapmadan, bazı vaqıt insan kendi kendine deysiñ ki, aceba, namazıñı qaçırsañ, unutsañ, sanki dersiñ ki, bir şey qırslamışsıñ da, bir seni yaqalayacaqlar kibi öyle bir içiñe bir stres kiriy, aceba, namazımı qaçırdım diye. Namaz qılmayan insanlara men bazı zaman tacip eterim, derim ki, nasıl onlarıñ ruhları raat oluy? Hiç namaz qılmadan, E, böyle sıqıntısız, ratlıq içinde gezmek, yaşamaq, bilemeyim ki, yoqsa biz alıştıq namazımızı, devamlı namazımızı qılmaya, o sebepten mi öyle olıp keldigi? İşte burada namaz her türlü sıqıntılara, her türlü şeyleriñ böyle üstüni bastırır, insanıñ ruhuna ratlıq verir. Millet bunı yaparsa, milletimiz Eñ önemli olan budır. Elbette ki, nasiat etmek içün söylemek çoq şeylerimiz vardır. Eñ birincisi başlar ürmetle, sayğıyla, artıq o yanı hepsi biter, işimiznen adaletle, namusla çalışmaq, bu Vatana saip olmaqtır, elbet. Amma bunları da yapmaq içün bu eki şartı mutlaq insan bilmesi kerek. Müfti bey, aslında bizim programmamız bu aileviy programmadır. Bilemiz ki, siz çoq vaqıt iş alasızın künüñizde. Nasıl yetiştiresiñiz em de işni, em de kerekli diqqatnı qoranta azalarına ayırmaq? Burada eñ birinci bunı añlamaq kerek, ailedeki, meselâ, bizim on yedi, on sekiz yıl çalışmamızıñ başından bugüne, bugüne kelinceye qadar alacaq olsaq, elbette ki, benim işim ailemiz birlikte çalışmaqtadır, men tek degil. Eger men tek başıma bu işi yapacaq olsaydım, ailem başqa tarafa, ailemniñ düşüncesi, qadınımıñ, balalarımıñ düşünceleri bam-başqa olsaydı, men de belkim bu işte çalışamazdım bu qadar. Çünki bütün evimizdeki derdimiz, hepimizin derdimiz tektir, problemlerimiz tektir, bayramımız tektir, hepimizin düşüncemiz aynıdır. Bizde farqlı düşünce, farqlı gezme, farqlı şeyler olamaz. Eger öyle olsa, Men kene deyim, men belkim bugünlere kelemezdik. Onıñ içün qadınımızıñ, balalarımızıñ, hepimizin bizim çalışmamız içün hepimiz aynı stress, aynı quvanç, aynı bayram, aynı iş. Çünki ne subbotamız, ne bazarımız, cumatersi bazar yoq bizde. Devamlı çalışmaqtır, devamlı iştir. Şükürler olsun, Bugüne kelinceye qadar, men size desem ki, bir milletimize bir ihanet etecek qadar bir keder ve zarar diniy idaremize ketirmemiştirik. Elbet, çoq zorluqları, çoq qıyınlıqları keçtik. Öyle bir zorluqları keçtik ki, 99-ncı yıldan bugüne kelinceye qadar, Eger añlatacaq olsam, elbette bir kün onı da añlatacam sizlere. Ayrıca, 18 seneniñ içinde neleri yaptıq, neleri keçtik, bunları da mutlaqa bir kün vaqıtımız olduqça mutlaq sizlere oturıp añlatacağım. Şimdi müftülükteki 99-da keldigimiz yıllarımızı, aylarımızı, künlerimizi, o zamanları bir hatırlasañ, o resimlere baqsañ ve bugün bugünkine baqsaq, arasında dağlar, taşlar. Çünki burada alış-veriş yoq, siyaset yoq, burada tek din vardır. Amma, maalesef, milletimizniñ içinde öyle bir insanlar da var ki, dinini qullanaraq kendi menfaatını qazanmaq, dinini qullanıp, kendiniñ yapacaq işini yapmaq ve böyle soylarını da çoq kördik. Episini kördik, amma şükürler olsun ki, esas ehl-i sünnet olan, o sünneti taşıyan, dinini o qadar çoq oqumamış, 70 yıllıq bir azğınlıq içinde yaşayıp gelen bir milletin bugün bu seviyeye çıqtığımızıñ, elbette ki, bizler içün çoq quvançtır. 99-da keldigimde müftülüge, altı aydan soñ, elbet, zor, kimseyi tanımaysıñ, kimse yoq, dört adamla çayılışıyıq biz onda. O insanlar endi ağalarımız vefat ettiler, bu dünyayı terk ettiler. Allah'tan rahmetini olsun. Şimdi 6 aydan soñ tanıştığımızdan soñ ilk toplantımızda dedik ki, efendiler, bu müftülük bile olmayacaq, müftülükimiz çoq güçlü olmaq kerek, zengin olmaq kerek. Çünki müftülük güçlü olursa, artından gelen cemiyetler de, cemiyet reisleri de, imamlar da güçlü olur. İşte biz bundan başladıq. Eñ birincisi, dedik ki, Türkiyeye balalarımızı oqumaya yollamaq, oquyıp gelenleri müftülüge toplamaq ve onlar bu işi devam etsinler. Ekincisi de, bütün rayon imamlarımızıñ ilâhiyat universitet mezunları olsunlar. Ve üçünci istegim de, bütün camilerimizdeki imamlarımız ilâhiyat mezunları olsun, universitet bitirip gelen imamlar olsunlar. Amma, elbette ki, eñ birinci istegimizi, müftülügimizin güçlü olmasını, dört adamdan başlağan olsaq, bugün 40 adam çalışıy müftülükte. Rayon imamlarımızıñ bazıları ilâhiyat mevzunları, camilerimizniñ de bazıları ilâhiyat mevzuları. Ölmeyip sağ olsaq, o zaman dedim ki, biz buları becerirsek bir müftülük olaraq, din olaraq, bir millet olaraq diniy mevzuda bir mesafeye çıqmış olacaq. Şükürler olsun, bugün işte gördügiñiz kibi episiñiz kelisiñiz müftülüge, milletimiz her kes kim kelse, her kes gözünden körüy. 15 sene evel neydi, bugün ne oldı? O zaman nasıldı, bugün nasıl? Onıñ içün Rabbimize şükürler etmek kerekik ki, yapan işimizde, tabi, hatamız vardır, mutlaqa, hatasız kimse yoq, hatasız insan yoq dünyada, amma hatamız vardır, belkim, onı çetteki insanlar söyleycek, görenler söyleycek, sizler söyleyeceksiñiz ki, burası hatadır diye, onı düzeltmek içün. Amma Nasıl da olsa, müftülügimizin 18 seneniñ içindeki bugün, bugün Ukraina, Rusiyayı baqacaq olsaq, bizim müesseselerimiz kibi müessese yoq bir yerde. Medreselerimizi alacaq olsaq, müftülügimizi alacaq olsaq, öyle müesseseler yoqtır. 40 adam çalışmaqta. Epsiniñ vazifesi var, epsi kendiniñ sabadan aqşama qadar kendiniñ işini yapmaqtalar. Şükürler olsun Mevlamıza, ağlanacaq, ökünecek bir yerimiz yoqtur. Amma, elbette ki, gece-kündüz çalışmamız kerek. Yeni bir nesil yetiştirmemiz kerek, çünki yeni bir nesil yetiştirmesek, hayat ve dünya hızlı kite, asıl durmay, beklemey kimseyi. Amma biz bir şey bekleyip de, yoq, bekleyik de, soñ keldi vaqıt kelse yaparıq dersek, bu yañlıştır. Biz her kezden soñ qalırıq. Onıñ içün bu dünyanıñ ketişatına, oña biz de uymamız gerekir ve biz de onıñ artında qalmamaq. Çünki her kes Kosmosa çıqtıqta biz de çıqacaq, oqumamız gerekir. Biz de bu hayatın artından mutlaqa beklemeye bir şeyimiz yoqtur. Yeni nesilimiz mutlaqa yetişecek. Yeni nesil dedigimiz bu. Bugün çalışmaq içün nereye işe çağırsalar, yoqça bizim öyle spetsialistlerimiz o qadar Tapıp olamaylar. Bunda kerek, onda kerek, bizden de soraylar. Biz deyik ki, biz din adamını sorsañız, din adamını yetiştire bilirik. Amma bir diplomat olsun, bir politik olsun, biz bundan oğraşmayıq. Onıñ içün biz böyle insanları bulıp olamaq. Amma millet olaraq kerek, yarın devletçiligiñ olacaqsa, kim yapacaq onı? Elbette, sizler yapacaqsıñız, gençler yapacaq. Yeni nesil dedigimiz bu nesil işte. O nesil yetişmesi kerek. Em diniy, em siyasiy, em diplomatik er tarafını bilen gençlerimiz yetişmek mutlaqa. O da kime qalıy? E, bizlere qalay ya. Biz qırımtatarları millet olaraq biz biz yapmasaq da onı başqası kelip bizim içün yapacaqmı, azırlaycaqmı? Hayır, azırlamaycaq. Onıñ içün Gece-kündüz, Allah sağlıq versin er kese, gece-kündüz çalışmaq, kelecegimize güzel bir temel atmaq gerekir. Eger on beş yıl evelsi alsaq ve bugünki künde, yaşlarımıznıñ sayısı arttamı dinge sarılğan insanlarnıñ? Elbet. Çoq, çoq böyle baqsaq, Soqağa da çıqsañ, nereye barsañ, camilere de kirseñ, elbette ki, o Özbekistandan qaytıp gelen babalarımız bu dünyayı terk ettiler, zaten olar yoq. Evelden olardı, on yıl, 15 yıl, yedi-sekiz yıl evelsi olardı camilerde, amma şimdi bütün gençlerimiz camilerin qapısına varınca, içine kirseñ, bütün gençlerimiz o Ukraina vaqtındaki, elbette ki, 15 sene çoq çektik. Neden çektik? Çünki gençlerimizniñ içinde partiya partiyaları qurdılar. Mahsus. Em de bile-bile, közümize baqa-baqa devlet komitet bunı yaptı. 48 dane de bağımsız cemiyet qurdı. O partiyalardan toplayıp, insanlardan 48 dane de cemiyet qurdılar, avtonomnıy. Demek ki, müftülige bağlı degil, kimse hazain olamaz, kimseye bağlı degil diye bağımsız avtonomnıy cemiyetler qurdılar. İşte onıñ evelden ayttım da size, ne qadar oğraştılar milletimizi parçalamaq içün, millet bir-birini bir-birine zıt kitsin, bir-birine aşasın, öldürsin. Amma şükürler olsun, qırımtatar milleti o alçaq seviyeye tüşmedi. Kimse de tüşürip olamadılar. Ebet, bu bizim dedelerimizin yaptıqları çoq büyük bir işlerdir bu, bunıñ ögünde, qarşısında, çünki o partiyayı teşviqat eten insanları saflarına bile qabul etmediler. Ne duada, ne cenazede, ne bir yerde. Yoq, dediler, olamazlar, biz bileyik kendimizniñ cenazemizi de, duamızı da, her şeyimizi bileyik, bizi ögretmeñiz. İşte, bu, bu dedelerimizniñ, babalarımıznıñ alıp vardıqları böyle bir sert bir munasebet, o bizim dinimizde olmayan, sünnetimizde olmayan bu fırqalara, elbette, bularnıñ da çoq büyük bir faydası oldı bizler içün, diniy idaremiz içün ve milletimiz içün bugünki. Amma bayağı gençlerimiz bugün, bayağı ailelerimiz bugün O qadar gözyaş töktüler ki, bazıları ayırıldı, bazınıñ namusına toqunıldı, üç künden soñ, bir aftadan soñ ayırıp yolladılar. Devletniñ registratsiyası olmadan nikâh qıydılar, biz musulmanca yaşaycaq dediler, qızlarımıznıñ boynunlarını urdılar. Bir vaqıtta araplar töküldi Qırıma, anasını, qızını, hepsini alıp kittiler, evlenip-evlenip. Bu, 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 bu geçmişi baqacaq olsaq, o qadar çoq añlatılacaq şeyimiz var ki, o qadar çoq. E bugün, dün Ukraina edi, o qapılar qapandı, Rusiye qapıları açıldı. Ukrainada olsa olsa musulmanlarıñ eñ çoqu bizdik. Amma bugün Rusiye qapısı 150 millionlıq bir piyasaya qapı açılmışsa, onıñ içinde 30 million musulman var. Delisi de var, hastası da var, yetmeyeni de var, episi var, alimi de var, hepsi var, var, var. Amma onlar hepsi Qırımğa geliy. Bugün, bugün keçende araplar böyle bir milletimizi qullandılar, qızlarımızı, qadınlarımızı. Amma men rica eterim ki, bugün de Rusiyeye bağlandıq, Dagestan tarafından, Kavkaz tarafından şimdi kelip de bizim qızlarımızı gene öyle qullanmaq içün alacaqlarsa, elbette millet, men bellesem, o tırnavuçlara bastı, tekrar Bugün de o tırnavuça basmaz diye ümüt etmekteyim. Em de milletimize ricam bar ki, saqın, evet, biz başta kendimizin, şimdi buña her bir milletin böyle bir tedirgenligi vardır. Her bir millet diyecek ki, menim milletim sayısı çoq artsın ya, benim kendimin Qazan tatarına baqsañ, onıñki de öyle. Dagestanına baqsañ, o da diyecek ki, menim milletim olsun, dilim olsun. Bir denesi demey. Farqı ne ya, kim olsa olsun, kim kelse kelsin demey. Her kes ne dey? Yoq, olmaz dey, menim dilim var, dinim var, külturam var, menim bir mental. Bunı men deñişemem, dünyaya deñişmem. Amma neden biz öyle demeycek? Neden? İşte, biz de onıñ üstüne çoq ciddi durmamız kerek. Em de bunıñ üstüne çoq ciddi duracaq ana-babalar. Qızlarını, ya, evlensin de, kim evlense, evlensin. Böyle olmaz. Hiç olamaz. Onıñ içün ümütim çoq büyük ki, geçmişteki dersten, on, 15 yıllıq evvelki dersten o kelip nasıl araplarnıñ buradaki yaptıqları öneriler milletimiz tekrar yapmaz diye tüşüneyim ve eminim oña, inanayım ki, yapmazlar diye. Qısmet olsa, er şey yahşı olur ve bizler temelli qorantalarnı qurmağa tırışacaqmız, yaşlar olaraq. Amin, elbet. Eñ, eñ, eñ birincisi odır ki, qorantalar quruldıqtan soñ ebediyen eki gençimiz o bir nikâhtan ömüriniñ soñuna qadar yaşamalarına dua etecek ve kendileri de oña murad etmeleri kerekir. Çünki bu hayat, bu yalancı dünya çoq qısadır. 80 yıl o qapıdan girdiñ, bu qapıdan çıqtıñ, 80 yıl keçti. O qadar qısadır bu hayat. Amma insan zan ete ki, ölmeyecek qadar çalışacaq ve yaşayacaq qadar, amma hayır, öyle degil. 80 yılıñ o qapıdan girdiñ, bu qapıdan çıqtıñ. İşte bu rodanıñ mesafesidir. O qadar qısadır. Onıñ içün düşünmemiz tektir, milletin kelecegi parlaq olsun, gençlerimiz aqıllı olsunlar, oqumış olsunlar. Mutlaqa kelecegimiz çoq güzeldir diye ümütimiz. Zaten onıñ içün çalışıyıq. Başqa hep düşüncemiz o, çalışmamız odır. Elbette, bütün Qırımdaki olan Musulmanlar, er kes mutlaqa bize baqacaqlar, gezmemize, qonuşmamıza, durmamıza, giyinmemize, terbiyemize, ahlâqımıza mutlaqa buña baqacaqlar. Buña baqmamış çare yoqtır. Ene de insan terbiyeli, nizamlı, intizamlı, amma bilesiñiz, eñ büyük bugünki künde, nasıl size söylesem, sıqıntılarnıñ da birisi nedir? Merhametlik. Çünki merhamet, merhamet güzel bir şeydir. Merhamet etesiñ amma, merhametiñ artından dert-belâ asıl oluy. Amma neden diye sorduğımızda kendi kendimize, onıñ cevabı çoq qısa, çünki evvelâ adalettir, ondan soñ merhamettir. Amma adaleti böyle çete bıraqıp da men merhamet etsem, o qapıdan çıqıncaya qadar o merhamet, ondan soñ merhamet yoq. Ebet. Amma adalet varsa, adalet, başta biz adaleti tikleycek, adaletli olacağıq, ondan soñ merhamet kendisi kelecek. Amma adaleti yıqıp da, ya adaleti çete bıraqıp da merhamet etecek dersek, Alla köstertmesin, o camilerde, o mihrapta, o minberde yalan qonuşacaqlar. Çünki onıñ içün evvelâ adalet kerektir. Eviñde de olsun, soqaqta da olsun, işiñde de olsun, amma diniy idarede zaten eñ adaletli bir yer olması içün ve oldığı içün. Evvelâ adalettir. Allahnıñ kelâmı, Allahnıñ bizlere nasiatı, Peyğamberimizniñ hayatı bizler içün eñ birinci yerde olması kerekir. Zaten öyle de yapmaya tırışıyıq. Ya. Müfti efendi, qaç balañız bar, qaç torunıñız bar endi bugünki künde? Bugünki, bugünki kündemizmiz endi biz bu yaşa keldikten soñ evlâtlarımız üç. Eki qızımız var, bir oğlumız var. Torunlarımız, bir qız torunımız var, üç tane de oğlan torunımız var. Elbet, bu eñ müim olanı bugün qorantamızda ve qorantalarında balalarımızın evde ana dilinde qonuşmaqtır bizim içün. Bu çoq müim. Çünki biz evimizde rus dilinde qonuşmayıq. Meselâ, ben işe varsam, rusça oqumaq, yazmaq, çızmaq, onı baqarım, amma qonuşmaq, ğayrı bir müslim kelmese, rus dilinde qonuşmaq yoq. Hep quru ana dilinde qonuşırıq. Çünki Ana dilinde qonuşmaq. Fikir yürsetmek demektir. O, o dilde düşünmek, o dilde qonuşmaq, o dilde fikir yürsetmek çoq müimdir. Angi dili insan çoq qonuşsa, angi dili güzel bilen bir insan, elbette ki, o dilin düşüncesi de başta onı düşünecek, ondan soñ tercime yapacaqtır. Amma şükürler olsun, biz kendimizin ana dilimizde Laf etmek evimizde bizler içün büyük bir printsip, bizler içün bir, nasıl desem, şereftir qonuşmaq ve kendimizniñ dilimizde. Er kese bunı tavsiye eteyik, amma bazı analar, babalar dey ki, mektebimiz yoq, işte yaslamız yoq. Hayır, buña baqmaz. Evdeki müit olmaq kerek, menimcesine. Elbet. Esası budır. Şimdi araba qapıdan girdimi, anası, babası, bala, her kes Araba qapıdan kirince kendi tilinde laf etirse, o vaqıt bala unutmaz, kendi dilini unutmaz, düşüncesini, o milliy iradesi güçlü olacaqtır. Amma dışarı çıqsa qonuşsın, rusça qonuşır, ukraince qonuşır, inglizce qonuşır, nasıl dilde qonuşsa, qonuşsın dostlarından, oña hiç bir türlü itiraz yoq. Amma eve kelen soñ da Azbara girdi araba qapıdan, anası, babası, Aydı, balam, gel, başqa dilde qonuşmaya başladımı, o balanıñ suçu ne? Balanıñ suçu yoq. Hiç de. Ya balam bilmey, mektep yoq eken, yaslı yoq eken. Yoq ya, onda hiç, hiç bu, bu, bu eki kelime, bu kendini aqlamaq içün, kendini qorçalamaq içün qonuşa, amma o kendini qorçalayıp olamay. Tek zarar ketiriy. Em özüne, em de gelecek balalarına, em gelecek nesillerine çoq büyük bir zarardır. Yarın mektep açılacaq şimdi. E, tatar mektebi. Ya tatarca bilmese, nasıl tatar? Sınıfta tatarca qonuşıy, çıqay rusça qonuşacaq. Evine gelecek gene rusça. Çünki yatması, oquması, gezmesi çoqu başqa dilde qonuşulsa, zaten o bala kendi dilini bilmeyecek, unutacaqtır onı. Onıñ içün ana-babalar bunı yahşı bilmeleri kerek, başta her kes mutfağına, yemekhanesine yazıp qoysa, büyük-büyük arflerden, evde tek ana dilinde qonuşulsun. Eve de dışarıda araba qapıdan kirince de onı da yazsın. Araba eve kiren soñ, azbara kiren soñ ana dilinde qonuşulsun diye, belki faydası olur bunıñ. Çünki bizden bağlı, anadan, babadan bağlıdır bunıñ episi. Elbet, torunlarımızıñ da ösmeleri, büyük olmalarını can-yürekten beklerik. Onlarıñ da toylarını körmek, Allah nasip eterse, çoq quvanırıq, er kesnen barabar. Allah güzellik versin de, bizim ana Vetanımızda ne qadar zorluqlar, ne qadar qıyınlıqlar olsa, dayanmıştırıq, dayanırıq, sabır eterik. Amma yeter ki, eñ birinci istemedigimiz ve olmasın diye dua etecek şeyimiz cenk olmasın. Çünki bizim 50 yaşını keçtikten soñ insan daa ne qadar yaşaycaq ki, amma ardıña baqtığıñda o sabiyler, o sübiyler, evlâtlar, o insanlar, kim olsa olsun farq etmez, kimin balası olsa olsun, amma çünki o insan Allah yaratmış ki, neye yaratmış? yaşasınlar, oqusınlar, güzel-güzel inkişaflar ve devlet qursunlar diye yaratılır. İşte biz de o yolda yaşayacaq, dua etecek, milletimizniñ başına neler-neler 250 yılın içinde kelip keçmişse, dua eteyik ki, Allah bize tekrar dedelerimizniñ, babalarımızın kördügini bizim milletimizniñ başına vermesin. Allah güzellikler versin, sevinmek, quvanmaq ve her zaman birlik-beraberlik içerisinde bir-birimize yardımla yaşamaq nasip eylesin. Er bir qırımtatarı içün aile müimdir. Elbet. Siziñ aileviy, şahsiy böyle bir urf-adetiñiz barmı? Nasıl size desem, urf-adetimiz, urf-adetimize yaşamaq demek, şimdi böyle ayrıca bir urf-adetimce yaşaycam demek öyle bir şeyimiz, normal bir qırımtatar qorantası. Biz ana-babamızdan ne körmüş olsaq, qartanalarımızdan ne körgen olsaq, aynısını yapmaya çalışıyıq. Öyle de yaşamaya devam eteyik. Çünki bir yeni bir şey yaptıqmı, yapmadıqmı, Belkim sizler kelseñiz soñ köreceksiñiz onı, amma bize öyle bir şey körülmey. Yenilik varmı, yoqmı, öyle bir şey körmeyim. Çünki nasıl yaşayıp kelip ne körgen olsaq, öyle de devam eteyik yaşamıza, yaşamamıza. Soframız var, her şeyimiz var, tatarca bütün şeyimiz, şeyimiz var, masalar var. Musafir kelirse, Sofrada oturamayanlar orada oturabilirler, orada oturırsıñ. Her şeyimiz var, sorumız var, bütün keregi kibi ne körgen olsaq, aynısını. Endi o urf-adetimize kireymi, kirmeymi, tap o qadarını bilemem. Çoq sağ oluñız meraqlı ve faydalı, ikmetli sözleriñiz içün. Subetimiz vaqtında müftiyat hadimleri aile olaraq toplandılar. Şimdi olar bizlerge qoşulacaqlar. Selâm aleyküm. Bayram şerifiniz mubarek olsun. Bayram şerif mubarek olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı bayramlar. Ramazan geçiñiz. Hayırlı olsun. Hayırlı bayramlar. Sizge de şay olsun. Hayırlı olsun. Bayram şerif mubarek olsun. Bayram şerif mubarek olsun. Hayırlı bayramlar. Geçiñiz. Hayırlı bayramlar olsun. Sağ oluñız. Sizlere de bayram şerif mubarek olsun. Bayram şerif. Hepinize hoş keldiñiz diyeceğim. Bugün on bir ayın sultanı Ramazanımızı bitirdik. Bayramımızı keçirdik. Namazlarımızı qıldıq, qıldırdıq hepimiz. Umarım ki, hepiñiz olduğıñız yerlerde namazlarıñız çoq güzel keçmiştir. Milletimizin bekledigi bir ay oraza tutıp bugüne gelmesi, elbette ki, bugün o günümüzün gününe geçmiştir. Bayramımızı geçirmektek bugün bütün İslam aleminiñ büyük bir bayramıdır, Ramazan bayramı. Tekrar hepiñize hayırlı mübarek olsun diyecem. Bizim, elbette ki, bugüne gelmemizin ve bugüne qadar çalışmamızın, buradaki yapılan işlerimizin ve bugün eñ güzel bir seviyede yapılması hem bayramımız, em iftarlarımızın, Kebir camideki de geçen iftarlarımızın güzel-güzel geçmesi, milletimizin memnüniyetle camiye gelmesi ve iftar etmesi orada, elbette ki, siziñ hepiñiziñ orada isseñiz geçmiştir. Allah razı olsun diyecem hepsiñize, çünki her kes gün-gününe orada nevbet tutmuştur Kebir camide. Aşçılarımızdan ve müftiyat hadimleri hepiñiz. Hepsiñize büyükten-büyük teşekkürlerimi bildireyim, çünki ne yapmış olsaq, hepsi milletimiz içün, oraya gelen musulmanlar içün, musulmanlarıñ orada çadırımızda iftarları güzel keçirmek, olara hizmet ettiñiz. Gelecek Ramazanımıza ve gelecek bayramlarımıza tekrar niyazda, duada bulunacaq ki, Allah bizlere, hepimize qavuştırsın, nasip eylesin. Ve ögümizdeki gelen Qurban bayramımız var, inşallah. Sağ-selâmet, sevinçle, quvançla hacılığımızı musulmanlara hacılığa yollamaq da nasip olur. Qurban bayramını da keçirmeye, qurbanlarımızı çalmaq. Qısası, bunı demek isteyim ki, ana Vetanımızda bugün beş vaqıt ezanımız oqunmaqtadır. Camilerimiz açıq, medreselerimiz çalışmaqta. Milletimizin eñ sıqıntı günlerinde bile ezanlar susmadı. Alla ezansız qaldırmasın, susturmasın. Eñ büyük istegimiz, arzumız odur. Çünki 70 senelik bir asretligimiz ezansız, medresesiz, camisiz bir hayat geçiren bir toplum, bir milletik bizler. Amma Alla tekrar bizlere bütün millet olaraq o günleri göstertmesin. Bugünki yapılan işlerimiz, yapılan ibadetlerimiz, oquttuğumuz talebelerimiz inşalla gelecekte bu işi alıp varacaqlardır, milletine, din-i İslâma hizmet eteceklerdir diye çoq ümütle onı bekleyik ve onıñ üstünde çalışmaqtayıq. Artıq hepiñize ve bütün Milletimize bugünki Ramazan bayramı hayırlı mübarek olsun diyecem. Hepiñizden Allah razı olsun. Çünki bugün geçen on beş senemizin içindeki ilk başladığımızda dört, dört adamla başlamıştıq. Bir de sekretarımız bar edi, Meliha hanım. Amma bugün 40 adam çalışıy müftülükte. Bizler içün büyük bir quvançtır, sevinçtir sayımızın artması. Demek, her işimiz, yapılan iş, diniy işlerimizin 40 kere daa qoşulmaq ve artmaq demektir bu. Camilerimiz ve müftülügimizin yapan işine baqacaq olsaq, güzel bir neticeler ve ileride de daa güzel olmasına Dua etecek, çalışacaq onıñ üstüne. Artıq Alla hepiñizden razı olsun diyecem. Bu birlik-beraberligiñizi Alla iç bir vaqıt qoparmasın. Sizler devamlı o müftüligiñ üstüne közüñizniñ nuru kibi qorçalamaq kereksiñiz, saqlamaq kereksiñiz. Qorçalamaq ve qorumaq her türlü şeytan şerinden, şeytanlanmış insanlarıñ şerinden müftüligi qorçalamaq hepimizniñ boynumıznıñ borcudır. Onıñ içün Siz ne qadar sağlam olursañız, siz ne qadar tim-tik ayaqta adalet, millet, dinimiz içün küreşirseñiz, o qadar da müftülük ayaqta qalacağına hiç şübhemiz yoq. Millet de sizden memnün olur, Allah da sizlerden, hepimizden razı olur. Artıq bayram hayırlı mübarek olsun deyim. Geleceklere qavuştırsın bizleri Rabbimiz. Hepimiz birlik, beraberlik içerisinde bütün ailelerimize bayramla hayırlarsıñız, bütün müftülük adından Teşekkürlerimizi bildirirsiñiz. Sağ oluñız, var oluñız. Bütün dindaşlarımızın, halqımızın Oraza bayramını tebrikleyim ve bu quvanç, birlik, beraberlik künleri olğan Oraza bayram künleriniñ hayırlarğa vesile olmasını Allahu Tealâdan niyaz eterim. Yapqan işleriñizde Allah yardımcı olsun. Bütün niyetleriñizni Alla qabul etsin, yahşı işlerni yapmağa aşıqıñız. Müftiyat qorantamnı ve bütün musulmanların can-yürekten Oraza bayramınen hayırlayım. Sofralarıñız bol bereketli olsun, biñ bayramğa eteyik! Qorantalarıñızda daima quvanç, samimiy müit ve bol bereket olsun. Episi oqulğan dualarımıznı, episi yapılğan iftarlarımıznı Alla qabul etsin. Biz orazanıñ ekinci kününde Raim ocanıñ evinde bulunğan edik. Bildik ki, Raim oca öz şiirlerini yaza, şimdi ise bayram mevzusına bağışlanğan bir şiirni onıñ müellifinde eşiteyik. Mümkün olsa, buyurıñız, Raim oca. Ramazan bayramıñız hayırlı olsun, yüregiñizge quvanç tolsun, yerine kelsin er niyet ve murat, bunıñ içün çalışa Müftiyat. Bayram degende bereket kele, bugün bizge keldi Mavile ile aile. Endi birlik, iman, sevgi olsun canda, eñ güzel bayramlar bizde Qırımda, Vatanda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'llezî et'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin. Ni'meti celilullah, bereketi halilullah, şefaati ya Resulallah. Devamı devlet, nasibi cennet, haniye bereket, ölenlerge rahmet, qalanlarğa sağlıq selâmetlik olsun inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal mustaqim. Sıratal-lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veled-dâllin. Amin. Amin.